Hello bayarok jottono lamsobo ani blogo chwng tabuk sokpaijak jirani stationo ge chwng thangnai monugato ge tini ni date wngkha 20 December 2023 ge tabuk tamai tongo 6:20 PM tei chini train sokpainai 6:30 o ge tabuk dakti thangai train ticket tangrana ke chwng je tomtom khaimani abongkha kumuni tomtom ke bomang no jono phaipro tei nokor thangpro eko tonoi ro phayo tei nasa phayo ke abono bono bata ri rekha hinke tabuk train ticket tana bagai thangai tongo hinke finally chong train o kakha tini hinke seat mankha tamni hinba ani baprang ayang Agartala ni nutui phaika seat ani te ani basaini bagai hinke Delhi no mono thangpatino bachawai mang sima thango yakong sa sawoi hinke tabuk oro jirani station o crossing tongo haini bagai jotono naising baijak bufra cholino hanai hinke cholikha chini train hinke chung sogoyano 8:40 rogo chung sogoyano hinke chung ongkharka hinke chung sokpaikha mono station ke tabuk dakti thangai gari romaigrana ke ikonai di mono yang phataro jotono tomtom te auto rok jotono naising baijak hinke bayarok tini wngkha 21st December gemia 20 December no chung train bai sokpaikha haifono ani mobile charge pai thangma bagai ang video khaimalia hinke tabuk chung sandwich seri tongo tamni bagai hinke chung tini tringo ko Dukan rwlaimani hinke oro North Mainama o tring salnai ongnai ko 21st December tei 22nd December o salnai ongnai hinke aboni bagai chung tabuk sandwich sanamai tonglayo hinke wngkha manai botabuk singra sanamui tongo hinke boni yakni singra masakan rok lengbai thangano boni yakni singra kotong masakhe jotono sikla rok ke to cover si sabai thango hinke abono brok bosor patino fast food dogan layo hinke taklai bahanyo ronan thang tongo hinke yang wngkha ani bakra babo bokhe fereboi rubo hinke manai ke sanamo hinke yang ko dol baijak tongkho hinke sanam tutuino Sabo sero tamni himba tini sarigo si mela hinke time manglak kobangma item khaine haini bago hinke tabo kisa jotono ko sandwich thong tei singrang thong amo serbai tonnai iko serbai tongkha kisa half ke seri tongkha hinke tei ulo boi paina phaipro hinke thogo kisa seri ri rohornai hinke yango hinke ani bwsai bai khorok naikhe awan bangai sanamui tonglayo ayang hinke manai bai babo singra rok sandwich rok sanam tongo hinke chungbo yang hor tongtutui awan bangai sanamui tonglayo yobangkha bo sanamani haini bagai ang kisa camera thonai norokno phunokka iko naidi bo buma haike awan buthai sanam hinke abono boni awan bangai sanamani poilani simi paithak jorano norokno phunogoi tongo nai tongdi ke yang hor bahaino bram khai chungoi tongo boni yakbo asungno haino speed ke doi tongo ke warok naina khabo hinke warok bai no bo khasinai chung agibo bara rok tongphro hinke warok rok kurui jaba son bokongno rawoi nawoi abo bai no khawai chalai jao hinke ko tuitung boksai rekha taboro chamo thungoi nanglai sinai hinke ko chini awan buthai khaimani complete wngkha tini hinke obosungno phalnai tini first day o hinke khana hinke tei bahaino phalbai ke sanamnai hinke tabo ko dogano manai talangbai tonina bagai jotono ready khaibai tonkha tabo morning no babakhe thangai ready khaibai tonsinai joto dogan rok sanambai hinke tabo gang mui songoi tongo tok bahan chini nogo tini kumui song sokpaijak
haini bagai hingke asuk dinangkha tini si thapao mui songoi tongo thapani maimi hingke belai thokjago ang hingke yang ke gas o songoi tongo ko tok pengoi tongo hingke tok pengma bo ang thokjago hingke oro tabuk ang doina rok rei rwnai hingke ani mui fol ke kutuk kha kisa kolei rok rana ang mui songke markheno ma kolo kol ya sak tongo simanya hingke horsonoi rok rana hingke ko ang doina rok sui rabaina jak hingke tabuk oro khiklai ro sinai doina hingke angkhe asuk chicken rogo butui kubang hingke thokjakya kisa gravy rok khan thokjago hingke tini bahai no asuk butui ta rolia hingke baya rok norok bahai ke chicken rok no thokjak butui ganang le thokjak naki butui kwrui hingke abono comment khai sari hingke tabuk ani chicken mui complete wngkha hingke obo wngkha North Mainama ni Tring khaimani thai hingke obo tabuk morning view norok no kisa phunugoi rwnai hinui ani bwsai no ang ani mobile rohoroi kisa video chagri tukha tamni hiba ang top morning go phailiya haini bagoi hingke konadi naithok ko ba sirikjak hingke tini ni bagoi ani o blog oro no muthakjak sinai norok no Tring ni next part 2 o phunuk sinai tamni hingke video long ong thangnai aboni bagoi hingke chung ko tini horo rwsapnai oro haini tongo hingke abono norok Tring ni next part 2 o norok chini o video no nugui mannai chung Tring go phaimani rwsapmani rok hingke abono norok nai tongdi paithak jora ti ano support khaidi jotono tei jotono hambai ani video no paithak jora nai tongmani